Selamünaleyküm. Öksürükten uyuyamıyor musun? Çocuğun öksürüyor diye üzülüyor musun? Bunu bıçak gibi kesecek bir yöntem var. Eski insanlar bilirler. Bir adet kara turbu aldım. Önce yıkadım. Başını ve sonunu gördüğün üzere kestim. İçini de sanki dolma gibi içini dolduracağım gibi ki dolduracağım zaten oyuyorum. Ben bıçak kullanıyorum bu işlemi yaparken. Sen istersen soyacakla veya bir kaşıkla bu arkadaşın içine güzelce dışarıya çıkartabilirsin. Ta ki tabanı zar kalınlığında oluncaya dek, zar kalınlığına vardığında işlem tamamdır. İçindeki su, turbun suyu çıkacak. Ne zaman çıkacak onu söyleyeceğim. Tamam mı? Bitti burası. Bardağın üzerine oturdu mu? Oturdu, süper. İçerisine 2 çorba kaşığı bal koydum. Turbun suyu balla birleşince, bu da bir de sabaha kadar bekleyince ne olacak? Şurubumuz açığa çıkacak. Nerelere ne şekilde faydası var peki bunun? Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Astım hastalarının solunumunu düzenliyor. Isıtıcı olduğu için boğaz hastalıklarına karşı şifa kaynağı, ağrı kesici, uyku yapıyor. Peki ben şimdi turbu çiğniyorum. Niye çiğniyorum? Çünkü diş etlerine iyi geliyor ve kan yapıyor. Bu arada ben bunu geri getirdim. Altına delik açacağım ki işte şu saatte atabileyim tarifi diye. Bir gece bekletmek bu şekilde kendi kendine akmasını sağlayacaktır. Delmeden de yapılabilir. Bunun aynı zamanda soğanla da yapmanız mümkün ve zencefil katarak da yapabilirsiniz. Arzu ederseniz o tarifi de paylaşırım ama karaturp en bilinen, en şifalı öksürük kesen tarif. Sabah akşam birer tatlı kaşığı içmek kafidir. Şifa olsun.